MV Bogi kei iko ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e? E ni kidavaki na veidraiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi. Ni veivaleleci tiko ena yakavi nikua, vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni duavata voli mai na Viti FM Facebook page, vakatalega kina vei kemuni kece na luve i Viti ni duavata voli mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni duavata voli mai kina qori. Ena yakavi bogi vinaka edaidai. E nomuni toka dau ni veiqaravi Samu Turaga Tani. Vakabula tale vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Dou bula vinaka na ilawalawa dou sema toka mai qo ena Viti FM Facebook page live tiko ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum. Bula vinaka vei Tuksa Levula, vakatalega kina vei marama kai Mita Signa. Vakatalega kina vei kemudou kece na ilawalawa nei Dreusa. Sema tiko mai Vanua Levu, Tasmania, vei Dreusa Isimeli Tivalagivala. Dou bula vinaka vakatalega kina vei Josa Talei Teilai. Sa tarava qori me qai votega vei ira kece na fomu vitu ni Nadogo Central College, mai Vanua Levu na Situ Auto ena veitarogi. Mai vei Josa Teilai ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka, sa tarava qori me qai nanumi iratou na fomu ono kei na fomu vitu mai Moce Secondary School. E nodra veitarogi na rere me keitou qai nanumi kina o Tela, o Ledu, o Sainimili, o Galuoko, Luise kei Pudruma. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai, e. Ara Carlos Kawa kei Cakau ni Tabua, bula re mai Lodoni, loma i Kubulau Bua. Ena yakavi nikua, Baladina Direki Rabuli, dou bula vinaka na Rabuli family mai Vunivau mai Labasa, Viliame Waqa Naivalu, sa cola vina. Kei Buna Vakabua, cola vina, vinaka vakalevu kei na digitaki tu na Viti FM itokani. Ena yakavi bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca kevaka o gadreva me nanumi na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, vei kemuni kece na vakarorogo tu mai qori. Tabaka na nomu talevoni qori, siko ena Viti FM Facebook page. Likes taka na page qai siko ena vuku ni nodaru live. Sarava na live, dua nomu likes, dua nomu share ena live qori me rawa ni oka ena veivakasivi ni dua na iloloma e vakarautaka vei keda o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na dau tarai tiko ena veibogi kece ni Lotulevu qai Vakaraubuka. O sa na rawa ni gole mai me kauta yani na memu Bounty Premium Rum, e. Rogoca na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na Tonight Fiji. Laga sere tiko kina na gone yalewa qo ko Leba. Rogoci tale ga na domona na gone yalewa qo kei na sere. Taleitaki sara vakalevu ena noda vanua ka vakatalega kina lai winitaki mai na koula ni veisivi lagasere mai na vanua levu o Niusiladi, na Sota Tale. Noda Tonight Fiji a lagasere tale tu ga kina na gone yalewa qo ko Leba. Ia na yaca ni sere lagata tiko o koya vei keda ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere Dela Maca. Na Dela Maca vei kemuni na veiwekani, e kena sere e dua na gone yalewa a gole mai na vuvale kavoro ka dredre sara na veika e sota kaya voli na gone yalewa qoka ena gauna e tubu cake mai kina ena nona qaravi tai vakavuli, ena nona bula voli na gone yalewa qoka. Dredre sara na nona toso ena vuku ni dredre e sotava tiko ena nona loma ni vuvale, loma ni vale. Sa qai dua na gauna sa qai gole o koya me laki vaqara e dua na nona cakacaka. Ena nona vaqaqara tiko ya, mani mai sota kaya sara na gone yalewa qoka e dua na nona cakacaka. Sa qai dau tukuna i lomana o koya na gone yalewa qoka, ke dredre na nona toso, ena toso tiko ga, toso tiko ga e liu, veitalia mada ga ke ra beci koya na tamata se ra talanoataki koya na wekana, ena saga tiko ga o koya me na toso tiko ga ki liu, me na yacova e dua na vanua vinaka. Ia, na nona toso tiko na gone yalewa qoka kei na nona tatadra, mani yaco na gauna me qai yacova toka mai na gauna qo, na gone yalewa qoka vei kemuni na veiwekani, sa veiqaravi sara tiko vaka cabin crew se air hostess ena noda vanua. Qai mani mai kerea wale na gone yalewa qoka vei iratou na Tonight Fiji, vei Jay Tauleka, me buli e dua na kena sere me vakananumi wale tu ga ni bula dredre, dina ni kavoro tu na vuvale. Ia e sega vakadua ni bau guce se me bau vakasuka nona vakasaga toka me na rawata se nona tatadra me na rawata e dua na nona cakacaka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Tonight Fiji featuring Leba. Ena italanoa ni sere Dela Maca ena yakavi vinaka edaidai. Sa vinaka vei keda kece sara na veiwekani da sarava tiko mai na live ena yakavi nikua, daru na sarava live tale ga na video se na italanoa ni sere qoka ni Dela Maca mai vei iratou na Tonight Fiji ena domoi, rogoci tiko ena domoi Leba ena yakavi bogi vinaka edaidai. Rogoca, dua nomu likes, dua nomu share, na kena levu na kena vinaka me rawa ni ko oka ena vuku ni veisivi ni dua na iloloma e vakarautaka tiko vei keda o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia vei keda kece sara veiwekani sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko ena bogi vinaka edaidai. Daru sarava sara mada yani na italanoa ni sere ni Dela Maca mai vei iratou na Tonight Fiji featuring Leba. Ia ni talo ni sere ni Dela Maca mai vei iratou na Tonight Fiji featuring Leba ena yakavi bogi vinaka nikua. Nuitaka ni da marautaka sara vakalevu, rogoca. Dua nomu likes, dua nomu share ena vuku ni nodaru iloloma na vakarautaka vei kedaru o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena siga Lotulevu sara ga oqo. Namaka na taro ni oti sara daru love video oqo. A nomuni toka daru veiqaravi Samu Turagatani.